I vratili smo ponovo naš top 5 serijal, sada brutalniji nego ikad. Pogasite sva moguća svetla, pojačajte zvuk do kraja i jednostavno se plašite, jer nekada je lepo osjećaj plašiti se. Za mnoge je The Exorcist najstrašniji horor ikada, a mi vam upravo iz tog filma prilažemo 5. mesto najstrašnijih scena u horor filmovima. I da, upravo ste gledali masturbaciju na devilski način. Svi obožavatelji horora znaju za film The Conjuring, koji je po nama jedan od najnapetijih horora svih vremena. Iako ima puno strašnih scena, odabrali smo ovu iz istoimenog filma. Ovaj film je kao celina strašan, tako da ako bi ga posmatrali kao jedan, verovatno bi zauzeo prvu poziciju. Svi smo verovatno čuli za isijavanje i svima koji su gledali već pomenuti film, ova scena je, verujemo, ostala u sećanju. Forever and ever and ever. Film 7 je američki thriller iz 95. Glavnu ulogu igraju Morgan Freeman, Brad Pitt, Gwyneth Paltrow i Kevin Spacey, a svima će ostati u sećanju baš zbog ove scene. Za prvo mesto smo odabrali scenu iz filma Konačni horizont. Režiser filma je Paul Anderson, a vi upravo gledate scenu pakla iz već pomenutog filma. I pišite nam u komentare da li vam se sviđa ovakav tip naracije ili želite ono naš već prepoznatljivo, znate o čemu pričam, ali odjavu moramo u našem stilu. To bi bilo to što se tiče ovog videa, lajkujte nas na Facebook ako već niste, iako posle ovih scena nije nikom do uživanja, do sljedećeg viđenja. Uživajte!